C'est pire que ce que je pensais. Tant de gens sont morts. Et ceux qui restent sont prêts à s'entretuer. Pense-t-il qu'il y a un traître parmi tes hommes? L'Orc et Geryl ont été à mes côtés toute la saison. Ça me peine de douter d'eux, mais des gens ont été capturés et mon navire n'est plus là. Épargner un traître, c'est tous vous mettre en danger. Laisse-moi leur parler. Un innocent n'a rien à cacher. Très bien. Mais ne laisse pas Loki te murmurer à l'oreille. Pendant que tu buvais au bordel, Rollo, les Saxons nous ont attaqués. Et ces deux-là étaient introuvables. Ils ne nous ont pas trahis, Yaké. Geryl est ma sœur de bouclier. Et l'Orc a toujours bien servi mon père. On dirait que les Saxons n'ont pas capturé tout le... L'Orc, c'est ça? Donne-moi ta version. Tu veux entendre ce que j'ai à dire? Alors apporte-moi de la bière, et nous parlerons en écho. Sinon, va te faire pendre. Où étais-tu quand les Saxons sont venus? Je chassais le lapin, d'accord? J'en ai assez des carottes et des navets. Et puis j'ai entendu Geryl crier. Et ça a été le chaos. As-tu vu quoi que ce soit? Geryl, qui parlait avec un Saxon. Je n'ai pas entendu, mais une chose est sûre. Ça n'avait pas l'air bon. Pourquoi te croirais-je? Tu mens peut-être pour sauver ta peau? Tu n'as qu'à lui demander. Elle se dit loyale envers Rollo, mais je la connais depuis sa naissance. Elle a toujours été mauvaise et ambitieuse. Ça fait longtemps que ton épée est au service de Rollo? J'ai prêté un serment de sang à son père. Tant pis si ça m'oblige à torcher le cul de Rollo, et cela jusqu'à ma mort. Mais si Rollo mourait, tu serais libéré de ce serment. Tu en as assez de te battre. Un jour, je festoirai dans la halle d'Odin, et je n'aurai pas les mains tachées par le déshonneur. Pour l'instant, ça me suffit. On dirait que les Saxons n'ont pas qu'à... Geryld, n'est-ce pas? Oui. La sœur d'armes jurée de Rollo. Je le sers avec fierté et loyauté. Tu ne crois quand même pas que je l'ai trahi? Tu n'étais pas là quand les Saxons ont attaqué. J'étais en train de chasser. Il y a du très bon gibier dans les bois, hors du camp. Et nous avons besoin de viande. Et qu'as-tu chassé? Des lapins pour le ragoût, le plat préféré de Rollo. Qui es-tu pour Rollo? Je suis lié par le bouclier. Tant que l'Angleterre et cette sorcière franque ne l'écartent pas du droit chemin, notre peuple mérite mieux. Tu sembles jalouse, mais de qui? Estrid ou Rollo? Tu ne sais rien, bec de corbeau. Je me soucie de mes frères danois. Il n'y a aucune traîtrise en moi. L'Orc t'a accusé de trahison. Il t'a vu avec un Saxon. L'Orc? Et tu crois ce vieux merle? Il est si vieux que ses os se fissurent et que son esprit vagabonde. Ou alors, est-il jaloux? Ce sera tout, pour l'instant. On dirait que les Saxons n'ont pas capturé tout le clan de Rollo. Peut-être que des preuves m'aideraient à vérifier leur récit. Je dois parler aux deux et voir si je peux trouver des preuves dans le campement. Nul besoin de chasser quand le campement regorge de gibier. Pendant que tu buvais au bordel, Rollo, les Saxons nous ont attaqués. Et ces deux-là étaient introuvables. Ils ne nous ont pas trahis, Yaké. Geryld est ma sœur de bouclier. Et l'Orc a toujours bien servi mon père. On dirait que les Saxons n'ont pas capturé tout le clan de Rollo. Ce lieu ferait une bonne cachette. Un endroit où attendre une attaque saxonne. Guide-moi, Sinin. Tu as pris ta décision? Geryld, comme l'Orc, prétend qu'elle chassait. Le lapin. Elle chasse rarement. Depuis qu'on est enfant, elle tire plus mal qu'un ours. Ta sœur de bouclier est jalouse. Elle trouve que tu négliges les tiens en allant coucher avec l'ennemi. Elle a toujours eu de l'ambition. Mais a accepté mon commandement et a juré sur son bouclier. L'Orc l'a vue avec un Saxon. Elle a dit que c'était son amant. Elle m'a pourtant assez souvent reproché de coucher avec Estrid.
Je ne la croyais pas hypocrite. L'orque a dit qu'il chassait, mais vos râteliers sont pleins de lapins fraîchement tués. Pourquoi mentirait-il, s'il n'avait rien à cacher? Il est las de son serment de sang, et grâce à ta mort, il en aurait été délivré. Il est âgé et fragile, mais il a bien servi mon père. Je l'aurais relevé de son serment sans verser le sang. Alors, tu es parvenu à une conclusion? En effet. Je t'écoute. Dans tous les cas, j'aurai de la peine, mais la vérité doit éclater. C'est Geirhild qui t'a trahi. Non, ce n'est pas vrai! Rollo, je t'en supplie! Une mort teintée de honte en terre saxonne. Il ne peut y avoir de Valhalla pour un briseur de serments. Elle a toujours été une corneille envieuse, à piquer du bec chacun de mes choix. Il n'y a plus rien à faire ici, mais tes guerriers sont peut-être toujours en vie. Et j'aurai besoin de ton aide quand ils seront libres. Les Saxons ont un campement avec un quai à Port Walton. C'est peut-être là qu'ils les ont emmenés. Montre-moi ces terres, mon ami. Confiance. Épargne-moi tes paroles! Montre-moi ce qu'il y a plus loin. Je ne dois pas être vu par ici. Que vois-tu, ma vieille amie? Les hommes de Rollo, en cage, comme des poules.
ennuis qui s'annoncent. Bloqué depuis l'autre côté. Des entailles et une éviscération par des armes tranchantes, qui ressemblent à des lames saxonnes.
Je dois passer de l'autre côté. Les hommes de Rollo sont libres. Reste à discuter des termes de l'enlèvement. Manier la hache, Rollo. Ne doute pas de moi comme ces esclaves saxons, nourrisseuses des corbeaux. Tu as fait preuve d'une grande loyauté envers les tiens. Continue, et ton nom comme tes prouesses seront connues de tous. Merci du conseil. C'est mon plus cher désir. Si c'est la renommée que tu cherches, alors aide-moi. Je connais une tâche qui fera résonner ton nom dans l'escalier. Oh, je t'écoute. J'ai besoin de quelqu'un qui possède un navire rapide et en bon état pour emmener Dame Estrid en Francie. Un autre enlèvement? Quand Estrid a une idée en tête. Très bien. Triomphons à deux là où un seul a échoué. J'ai besoin de pouvoir être sûr de toi, quelle que soit ta passion pour Estrid. Nous avons passé de bons moments, mais ils sont derrière nous. Tu peux compter sur moi. Et elle aussi. Nous retrouverons tes hommes hors de Colcestre le soir de la fête du Lammas. Rejoins vite le festin du père de Souchauve.